Txiv neej yawg loj khoom me, deev tsis zoo nyob. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg viv ncaus txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no tau rov qab los ntsib nej sawv daws saum huab saum cua no. Xws li hnub no yuav los tham txog ib txoj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog. Xws li txoj neej neeg ntawm no kuj muab tuaj ntawm ib tug niam laus muab tuaj thiab tus niam laus ntawm no nws kuj hais tias kom kuv pab muab nws txoj neej neeg piav rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem rau saum huab saum cua no. Yog li no, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg, peb sib cog los mloog tus niam laus ntawm no nws zaj neej neeg seb yog hais tau lom zem npaum li cas. Tus niam laus ntawm no nws kuj hais tias nyob rau xyoo 2015 los yog 16 ntawd, kuv yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug me ntxhais. Hnub nyoog muaj li ntawm 20 los yog 21 lub xyoos. Hais txog kev kawm ntaub kawm ntawv ntawm kuv lub sij hawm no, kuv kuj yog kawm nyob rau hauv mab has vib thab nyas lais xyoo ib. Thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv peb kuj yog hais tias txom txom nyem kawg nkaus li thiab. Peb kuj tsis muaj kwv muaj tij, muaj tej nkauj tej muam uas yuav nyob ze rau hauv peb lub tsev kawm ntawv los yog nyob rau hauv Vias Cas no thiab. Lub sij hawm thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj mus xauj tau ib hoob los yog hais tias lawv cov hoob thiam uas nyob ze rau ntawm peb lub tsev kawm ntawv ntawd rau kuv mus nyob kawm ntawv. Thaum kuv nyuam qhuav mus uas xyoo no yog kuv mus kawm nyob rau xyoo ib. Thaum kuv nyuam qhuav mus txog, kuv kuj tsis muaj ib tug phooj ywg nyob qhov twg thiab, kuv ib leeg mus xauj tsev nyob ze ntawm peb lub tsev kawm ntawv ntawd xwb. Hais txog cov hoob thiam los yog cov tsev ntawd nws kuj kim kim kawg nkaus li thiab. Tab sis peb tsis muaj neeg, tsis muaj phij noob los yog hais tias tsis muaj kwv muaj tij muaj nkauj muaj muam, yog hais tias yuav muaj niam hlob txiv ntxawm nyob ze rau ntawm peb lub tsev kawm ntawv ntawd es mus nrog lawv nyob kom txhob tau xauj. Peb ho tsis muaj thiab ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li mus nrhiav nrhiav tau lub tsev hoob thiam ntawd rau kuv nyob. Thaum kuv mus nyob kuv ib leeg xwb rau hauv Vias Cas hauv no mas, rau qhov hauv Vias Cas los yog hauv tsev kawm ntawv hauv no mas, cov neeg tuaj ob cag ob ncig tuaj mus kawm ntawv hauv peb lub tsev kawm ntawv hauv ces lawv tuaj mus coob coob kawg nkaus li. Ces lawv kuj xauj tsev kim kim kawg nkaus li. Lub sij hawm thaum no kuv niam thiab kuv txiv peb los kuj tsis muaj nyiaj thiab, tab sis tsis xauj ces yeej tsis tau tsev nyob tiag tiag. Lub sij hawm thaum no kuv niam thiab kuv txiv mus xauj tau rau kuv nyob ces kuj yog hais tias kuv ib leeg xwb tsis muaj ib tug phooj ywg nrog kuv nyob. Thaum no kuv mus nyob ib leeg, kuv kuj mus sau npe, mus kawm ntawv tau ob peb hnub thiab. Thaum lawv mam li nrog nrog cov niag phooj ywg uas lawv tuaj ob cag ob ncig tuaj txawv moos los yog hais tias txawv zos tuaj ces mam li ho sib paub. Kuj sib paub muaj ob peb tug phooj ywg thiab. Thaum no ces lawv kuj hais tias lawv kuj tseem nrhiav tsis tau lawv tsev thiab. Es kuv ho nrhiav tau tsev nyob qhov twg? Yog hais tias kuv nrhiav tau tsev lawm no ces lawv los nrog kuv so ntawm kuv lub tsev ob peb hnub, lub hoob thiam no ces lawv mam li mus. Thaum no lawv hais li no ces kuv kuj hais tias, kuv nyob ib leeg xwb, nqi tsev nqi dej nqi fais los kuj kim kim kawg nkaus li thiab. Yog tias nej tsis xav li cas no ces nej twb tsis coob thiab, nej peb leeg xwb ces nej kuj los nrog kuv nyob es peb plaub leeg xwb. Peb tib co txom txom nyem xwb ces peb kuj sib pab them nqi dej nqi fais xwb. Kuv tseem hais li no rau lawv ces lawv kuj hais tias, o, yog koj hais li ko ces nyob los yeej tau kawg. Yog li no ces peb mus saib koj chav, yog hais tias nws kuj dav txaus peb nyob thiab no ces peb kuj tseem sawv daws mus nrog koj nyob xwb yog es koj puas kam? Kuv tseem teb rau lawv hais tias, kam kawg mas. Peb kuj sawv daws mus nrog kuv nyob xwb mas, rau qhov hais tias kuv los kuj ib leeg xwb thiab, nqi dej nqi fais los kim kim thiab, tsis muaj nyiaj them thiab ces peb sawv daws mus nyob es peb mam li sawv daws sib pab them nqi dej nqi fais nqi tsev tej xwb no ces lawv kuj tseem hais rau kuv tias ua li ntawd los mas. Lub sij hawm thaum no ces kuv kuj coj lawv los saib tsev, los saib kuv lub hoob thiab. Kuv chav kuj yog ib chav loj thiab dav tsawv tsawv thiab, ces kuv cov phooj ywg lawv kuj kam los nrog kuv nyob thiab. Lawv kuj mus sau lawv cov nra los nrog kuv nyob, lawv kuj hais tias lawv los kuj txom txom nyem thiab, ces peb sawv daws lam sib txiv nyob es ho sib pab them nqi dej nqi fais. Ces thaum no lawv kuj sawv daws los nrog kuv nyob lawm thiab. Thaum no kuv kuj muaj khub nyob thiab, kuv kuj tsis ntshai, kuv kuj tau luag lawm thiab. Thaum no ces peb nyob ua ke, peb kuj niaj hnub mus kawm ntawv. Thaum no mas kuj muaj ib tug uas yog tus viv ncaus ntawd, nws kuj yog nyob rau pem peb lub xeev los yog peb lub moos tuaj thiab, tab sis nyias nyob nyias ib lub zos ces kuj tsis paub, wb kuj yog nkauj Hmoob ib xeem thiab. Kuv los kuj yog nkauj Hmoob Lis, ho nws los kuj yog nkauj Hmoob Lis ib yam nkaus thiab. Ho muaj ob tug no mas nkawd tuaj txawv moos txawv kheem tuaj. Ho nkawd ces yog ib tug nkauj Hmoob Lauj, ho ib tug yog nkauj Hmoob Vwj lawm. Los peb kuj sawv daws nyob ua ke. Thaum no peb kuj nyob nyob ua ke los tau ib ob hlis tom qab peb mus kawm ntawv ces peb kuj sib sib swm lawm thiab. Peb cov nyuam Hmoob kuj muaj li xya yim leej xwb, ho cov nyuam Nplog xya yim leej ib yam li peb cov nyuam Hmoob xwb thiab. Thaum no ces peb kuj sib sib swm, peb cov nyuam Hmoob kuj sib sib swm lawm thiab, hais txog cov nyuam Nplog, tej tug los kuj swm, tej tug los kuj tseem tsis tau swm heev thiab. Thaum no peb mus kawm ntawv ntawm peb lub hoob thaum los yog peb lub tsev xauj ntawd mus rau ntawm peb lub tsev kawm ntawv ces kuj yog ib nyuag qhov thiab. Tab sis peb cov phooj ywg nyob ua ke kuj muaj ob peb leeg thiab ces peb kuj mus ko taw mus xwb. Peb niaj hnub niaj hnub mus ko taw, ua cas muaj ib hnub peb taug taug ko taw los tsheb coob coob kawg nkaus li nyob rau hauv Vias Cas. Tsheb coob coob ces peb yuav hla kev, peb yuav hla kev los mus rau sab tid es yuav los mus tim tsev. Thaum no tsheb coob coob kawg nkaus li ces peb tseem nres. Ua cas peb nres, peb nres ntawd tos tos ib pliag, peb kuj yog sawv sawv ntawd ib pliag, cov tsheb los kuj coob coob kawg nkaus li thiab peb tseem mus tsis tau laij. Ua cas muaj ob peb tug tub hluas lawv kuj nyeej ko taw lawv qab, lawv peb qab los thiab. Lawv los mus tsev, lawv lub hoob thaum kuj yog hais tias nyob ntawm peb lub hoob thaum ntawm pem toj zog xwb thiab. Thaum no ces lawv los mus, lawv los txog ntawm peb ces lawv tseem tias, Ub, cov muam, neb yuav hla kev mus tid thiab los? Lawv hais li no ces peb kuj teb rau lawv tias, Peb yuav hla kev mus tid thiab tab sis tsheb coob coob, tau kom tsheb nyuag tsawg zog ib nyuag sib zog peb mam li mus. Ces lawv tseem los nrog peb tham tham, lawv tseem tias, Ub, es nej tuaj xauj hoob thaum nyob rau qhov twg thiab na? Thaum no ces peb kuj teb rau lawv tias, Ub, peb xauj nyob sab kev sab nyuag tid xwb thiab, es nej ne, nej ho xauj qhov twg? Peb qhia qhia rau lawv tag ces lawv kuj hais tias, Ub, peb xauj lub hoob thaum nyob ntawm nej ntawd pem toj zog xwb thiab, tsis deb thiab. Hais hais li no ces peb kuj tseem sib sib tham sib sib dag, ces lawv kuj hais tias, Ub, yog nej twb nyob ze ze ntawm koj xwb ces tej thaum peb laj laj nyob peb kuj tuaj nrog nej nyob. Lawv kuj tseem hais hais li no rau peb ces peb kuj tseem teb teb lawv hais tias, Ub, tau kawg mas tsis ua cas, tuaj ces tuaj xwb. Tseem sib sib nug sib sib dag li no, ces lub sij hawm thaum no ces tsheb kuj sib zog lawm thiab, ces peb kuj los mus. Thaum peb los mus, peb los mus txog ntawd ces txoj kev ncaim mus tom peb lub tsev lub hoob thaum ntawd lawm thiab. Ces peb kuj lem ntawd los mus tom peb lub hoob thaum lawm, ho lawv no ces lawv ho mus dhau ntawd pem lawm. Lawv kuj muaj plaub tsib leeg thiab, twb cov loj loj siab siab zoo zoo nraug, tab sis muaj ib tug yog tus loj siab tshaj plaws. Tus ntawd hais lus zoo zoo, hais lus luag ntxhawv ntxhi zoo nraug kawg nkaus li thiab. Thaum kuv pom thawj thawj zaug ub, kuv xav hais tias cas nws zoo nraug ua luaj. Thaum no ces peb mus txog tsev, peb kuj mus hloov khaub ncaws, peb tseem thau thau ntawv los saib. Thau thau ntawv los saib thiab tseem kov kov xov tooj nyob rau ntawm qhov rooj. Ua li cas lub sij hawm ntawd mas yuav luag tsaus ntuj ntag. Ua li cas pom lawv tseem tuaj dwb daws tuaj ntag lauj. Tuaj txog ntawm peb, ces kuv ob niag phooj ywg tseem hais rau kuv tias, Lub sij hawm thaum no no mas kuv lub npe hu ua Hli no. Lawv tseem hais rau kuv tias Hli, pab niag peb los nrhiav tom kev tsheb tod, los nrog peb sawv sawv tod nrog peb tham tham tod sav. Lawv tuaj txog ntawd, lawv tseem hais li no rau kuv ces kuv tias ub yog mas yom, pab niag ntawd yog pab niag puag ta kawg. Lub sij hawm thaum no ces lawv kuj tuaj txog ntawm peb, rau qhov tias peb muaj ob peb leeg thiab ces tus nyob hauv tsev los nyob, tus zaum ntawm qhov rooj los zaum, tus yuav saib ntawd yuav kov xov tooj los muaj, ces lawv kuj ncaj qha tuaj ntawm peb, lawv kuj tias ob cov muam nej nyob ntawm no xwb los? Peb tseem teb rau lawv tias peb nyob ntawm no xwb mas, nej tuaj los los tsev. Tseem hais li no ces lawv kuj los tsev, lawv kuj tias ob cov muam, nej cov chav no dav kawg thiab yom. Peb kuj sib sib tham thiab ces lawv kuj txawm nug peb cov npe. Nrog uas loj siab tshaj plaws ntawd ces nws txawm ncaj qha los nug kuv lub npe hais tias tus muam, koj lub npe hu li cas thiab yog xeem Hmoob dab tsi, nej twb tuaj xauj tsev nyob ntawm no tau tsawg lub hli no lawm, los yog hais tias twb tuaj tau tsawg xyoo lawm. Kuv tseem hais tias o, kuv lub npe hu Hli no, peb twb tuaj xauj tsev ntawm no tau ib ob hlis no lawm thiab. Ces nws kuj hais tias o los, es nej tuaj kawm xyoo dab tsi lawm na? Nws kuj tseem hais li no rau kuv ces kuv hais tias o, tag nrho peb cov phooj ywg tuaj nyob ua ke no tseem yog kawm xyoo ib tag nrho xwb os. Es nej ne, nej ho kawm xyoo dab tsi lawm thiab? Kuv tseem hais li no rau tus hluas nraug los yog hais tias tus nraug Hmoob loj siab tshaj plaws ntawd. Kuv tseem hais li no rau nws ces nws hais tias o, tag nrho peb cov phooj ywg yog kawm xyoo ob tag nrho. Kuv tseem hais rau nws tias o, es koj lub npe hu li cas thiab yog xeem Hmoob dab tsi? Nws tseem teb rau kuv hais tias o, kuv lub npe hu ua Tswb no, kuv yog xeem Hmoob Yaj. Es zoo siab tau paub koj Hli, nws tseem hais li no rau kuv. Ces kuv tias zoo siab tau paub koj ib yam nkaus thiab. Lub sij hawm thaum no ces nws cov phooj ywg los kuj mus nrog kuv cov phooj ywg nyob hauv tsev thiab kuj muaj cov nrog kuv zaum ntawd thiab. Peb kuj sib sib tham li ntawd, sib sib tham txog kev kawm ntaub kawm ntawv, hais tias kawm nyuaj los kawm yooj yim, rau qhov peb nyuam qhuav tuaj tau ib ob hlis ntawd xwb ces hais txog kev mus ncig hauv lub nroog los yog hauv Vias Cas no peb yeej tsis tau paub kiag li. Ces lawv tseem hais rau peb hais tias hnub twg yog hais tias peb tsis kawm ntawv sib ncaj no ces peb mus ua si tim Kheev Khoom pom. Lawv tseem hais li no. Ces kuv tseem hais tias hub yog li kuv cov phooj ywg ntawd seb lawv puas tau mus xwb tab sis kuv tsis tau mus dua, es kuv twb tsis paub ib tsam mus es poob zoo ne. Hli, koj yuav txhawj dab tsi na? Tsis txhawj li os, peb twb tuaj nyob tau ob xyoos no peb yeej paub kawg. Nrog peb mus xwb mas peb yeej tsis cia nej poob zoo li os. Ces nws tseem hais li no, ces kuv tseem tias ub Tswb, peb twb tsis tau paub dua li, ib tsam nej coj peb mus, nej muab peb tso tim peb poob zoo peb tsis paub rov qab los tsev lawm. Kuv tseem hais li no rau, ces lawv kuj tseem tias ub yog, yog nej ntshai ntshai ces kuj nyob ntev mus es kom nej swm peb thiab mam li coj nej mus, peb yeej tsis yuav lam siab phem yuav muab nej tso pov tseg puag tim li os, peb yeej paub hais tias nej tsis tau mus dua tsam nej poob zoo os. Tswb kuj hais li no rau peb, ces peb kuj tias ua li ntawd mas cia peb sib paub ntev mus thiab kom peb sib swm tso nej mam li coj peb mus. Peb los peb kuj xav xav mus kawg nkaus li thiab, hnov lawv cais cais thiab lawv thaij duab los zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Peb yeej xav xav mus kawg thiab mas tab sis peb tseem tsis tau paub li thiab ces ua li ntawd yog hais tias nej kam no ces lwm hnub nej mam coj peb mus yom. Peb tseem hais dag ntsuav li no rau lawv ces lawv kuj hais tias tau kawg los mas, mus ces mus xwb tiag. Muaj ib hnub twg, tej lub sij hawm twg yog hais tias peb tsis kawm ntawv sib ncaj no ces peb mam li mus na. Peb tseem sib sib dag li no, ces lawv kuj nrog peb nyob nyob ib pliag yuav tsaus ntuj ces lawv kuj hais tias peb yuav nyaj ko taw mus yuav zaub thiab es nej puas mus, yog tias nej mus no ces peb nyaj ko taw mus yuav zaub los noj. Thaum no lawv hais li no, ces peb kuj tseem txaj txaj muag rau lawv thiab rau qhov tias nyuam qhuav sib ntsib xwb thiab. Ces peb kuj tias ua yog nej kav tsij mus xwb os, peb tseem tshuav me ntsis zaub noj thiab es kav liam nej mus xwb. Thaum no hais li no, ces lawv kuj mus lawm thiab, ces tshuav peb, peb kuj yog nyob hauv tsev. Peb tseem sib sib tham peb tseem luag cuag tsis hais tias ntuj, cov niag ntawd tus zoo cas los muaj tiag yom, tus siab siab los muaj, tus qis qis los muaj, tus nrog rog los muaj, tus yug yug los muaj li tiag yom. Ces lawv tseem hais zom zaws rau kuv tias ntuj Hli, niag lawv nrog koj tham tham pas tas ntawd niag ntawd loj siab kawg, loj siab thiab zoo nraug kawg mas yom, yog hais tias nyiam koj no koj kuj tham tus ntawd, tus ntawd ntxim li nws zoo nraug kawg thiab os, thiab nws kheev kheev tham kawg mas yom. Nws kuj tseem hais hais li no rau kuv. Ces kuv hais tias hov yog cov ntawd lawv pom peb, lawv lam nrog peb los li no xwb, lawv tsis kam tham peb li os. Peb tseem sib sib dag li ntawd. Tseem sib sib dag li ntawd tag ces tus kov xov tooj los muaj, tus yuav mus da dej, tus yuav ua hmo los muaj, thaum ntawd kuj tsaus ntuj lawm thiab. Ces peb ua hmo tsuag tsuag no tag, peb kuj los saib ntawv zom zaws. Los saib saib ntawv tag ces peb kuj mus hais tias ib leeg muaj ib lub xov tooj ces mus pw los lam hais tias mus pw xwb. Tab sis nyias mus kov nyias lub xov tooj nkaus xwb lauj. Nyias mus kov nyias lub xov tooj, twb kov kov xov tooj lig lig lawm mam tsaug zog. Thaum no ces kuj kaj ntug lawm thiab, kaj ntug ces peb kuj sawv los, rau qhov hais tias ntawm peb lub tsev kawm ntawv no no mas neeg hias coob coob kawg nkaus li ces yuav laib pauv kawm, kawm tos xaub tos lees. Los yog ib co kawm sawv ntxov ib co kawm tsaus ntuj. Ces hnub no no ces kuj yog tias peb kawm tau yuav tsaus ntuj thiab ces peb kuj sawv lig lig kawg nkaus li thiab. Rau qhov hais tias nyob nram nroog thiab tsis muaj dab tsi ua ces kuj sawv lig lig kawg nkaus li. Ces twb 8 moos los yog 7 moos kheev, yuav txog 8 moos, 8 moos tshuav ntawd lawm thiab. Ces peb mam li sawv zom zaws. Tus yuav ntxhua khaub ncaws los muaj, tus yuav ua mov los muaj, tus yuav ua dab tsi los muaj. Tab sis hnub no no ces lawv kuj yog hais tias kawm ntawv sawv ntxov, ho peb ces peb kawm tsaus ntuj. Peb kuj nyob nyob ntxhua khaub ncaws, nyob nyob hauv tsev lawv kuj mus kawm ntawv los thiab. Nyob nyob ib pliag xwb ces twb tav su lawm ces lawv kuj mus kawm ntawv los. Lawv los no ces tos tsaus ntuj ces lawv kuj tsis mus lawm ces lawv tseem ncaj qha los ntawm peb, lawv tseem hais tias, Ub, hnub no cas nej tsis mus kawm ntawv, nej kawm sawv ntxov los nej kawm tsaus ntuj na? Lawv tseem hais li no rau peb ces kuv kuj tseem hais tias, Ub yuj, peb kawm tsaus ntuj xwb os, peb kawm tos lees no xwb es nej ne, nej kawm sawv ntxov puas yog? Lawv tias, Peb kawm sawv ntxov mas tab sis peb twb kawm peb twb lawj peb twb los tsev lawm. Xav tias yog hais tias nej kawm sawv ntxov thiab no ces tos nyuam tsaus ntuj no peb mus ua si tim Kheev Khoom ua si no, coj nej mus saib Kheev Khoom na, rau qhov hais tias nej twb tsis tau tuaj. Los yog hais tias nej tuaj tab sis nej twb tsis tau mus ncig, ces peb tseem mus ncig no. Ces peb tseem hais rau lawv tias, Ub yuj, peb kawm ntawv tos lees os, es lwm zaus tso yog hais tias peb ho kawm tsis sib ncaj, peb ho phav sib ncaj no ces peb mam li ho mus ua si tid, peb los kuj xav xav pom kawg nkaus thiab. No ces lawv los nrog peb tham tham li ntawd xwb ces lawv tseem los nug peb cov npawb xov tooj, lawv kuj tias, Ub yuj, nag hmo nrog nrog nej tham tab sis mas tsis nco qab nug nej cov npawb xov tooj lawm os. Ces lawv tseem nug peb cov npawb xov tooj tsuag tsuag ces peb tseem qhia rau lawv tag. Ces lawv kuj tias, Ub yuj, txog mus lawm, nej kav tsij npaj mus kawm ntawv es peb mus pem tsev lawm, ib chim nej los ces peb mam li rov qab tuaj nrog nej nyob dua, es nej puas kam thiab? Lawv kuj hais li no rau peb. Ces peb kuj tias, Ub, tau kawg mas, ntshe nej tsis kam tuaj xwb, yog tias kam ces tuaj tau kawg. Lawv tseem nug hais tias, Es tsawg moos nej lawj ntawv no, nej muaj tsawg xuab moos tos lees no na? Peb hais rau lawv tias, Ub, peb muaj 3 xuab moos xwb, tab sis ib pliag xwb peb los lawm. Ces lawv tias, Ua ntawd mas ib pliag nej los peb mam li tuaj saib nej. Lawv tseem hais li no, ces lawv kuj mus lawm thiab. Thaum no ces peb kuj npaj su tsuag tsuag no tag, ces peb kuj npaj peb tus kheej, peb tuaj mus tim tsev kawm ntawv, tuaj mus kawm ntawv. Ces lawv tseem dag dag kuv hais tias, Ub, Hli, koj niag ntawd cas zoo nraug thiab, hais lus luag ntxhawv ntxhi xwb zoo nraug kawg hos. Niag los los nrog nrog koj tham ntawd na. Lawv tseem hais no rau kuv ces kuv tias, Ub yog, cov zoo zoo nraug ntawd lawv tsis nyiam peb os, lawv lam los nrog peb dag tso, lawv lam los nrog peb tham tso dag tso luag xwb os. Peb tseem sib sib tham li no, ua cas kuv saib kuv lub xov tooj, ua cas kuv lub xov tooj muaj ib tsab ntawv. Kuv qhib kiag saib ua cas Yawg Tswb sau ntawv tuaj rau kuv hais tias, Hais, nyob zoo os, Hli, neb puas tau kawm ntawv na? Kuv tseem saib kiag kuv tias, Ub, cas tus npawb no txawv txawv ne, thiab cas teeb daim duab txawv txawv. Kuv muab saib kiag kuv mas, Ub, tus no twb yog Tswb sav. Ces kuv tseem teb rov qab rau tias, Peb tab tom yuav kawm ntawv, xib fwb tseem tsis tau los xwb. Ces nws tseem sau sau ntawv rau kuv, nws tseem sau ntawv rau kuv hais tias nws nyiam kuv lawm, es kuv puas kam nyiam nws, kuv puas kam ua nws tus hluas nkauj. Kuv tseem teb teb rau nws hais tias kuv kam kawg yog tias nws nyiam kuv thiab. Kuv tseem teb teb li no rau nws ces xib fwb kuj los lawm thiab, ces kuv tseem sau ntawv rau nws hais tias, Xib fwb los lawm, peb kawm ntawv lawm, ib chim mam li teb nws. Ces nws kuj sau tuaj hais tias, Ua li, kav tsij rau rau siab kawm ntawv. Nws kuj hais li no thiab. Thaum no ces peb kuj kawm ntawv, peb kawm kawm ntawv li ib ob xuab moos ntawd ces peb kuj phav phoj los yog hais tias so. So ces nws kuj rov qab sau ntawv tuaj rau kuv tias, Neb puas tau los tsev na? Xav xav tuaj saib neb kawg li. Nws tseem hais li no rau kuv, ces kuv tseem sau ntawv rau nws tias, Peb tsis tau, ib pliag no peb mam li los tsev. Kuv tseem hais li no rau nws, tseem sau li ntawd li ntawd rau nws ces nws kuj tias, Ub, yog nej tsis tau los, ib pliag nej los no ces sau ntawv qhia kuv na. Tseem hais li no ces kuv kuj tias, Ua li ntawd mas. Kuv kuj sau ntawv rau nws tias, Ua li ntawd mas. Ces lub sij hawm thaum no peb kuj rov qab mus kawm ntawv lawm thiab. Peb kuj mus kawm ntawv tau ib xuab moos tom qab, ces peb kuj lawj los mus tsev thiab. Thaum peb lawj los peb tawm plaws hauv hoob xwb ces kuv twb sau ntawv rau nws tias, Peb twb lawj ntawv lawm os. Thaum no ces tej zaum xyov yog nws ua dab tsi nws kuj tseem tsis tau teb kuv thiab. Ces kuv cia li muab xov tooj ntsaws kiag hauv hnab ces kuv cia li los lawm. Peb cov mus los mas tham luag ntxhwb ntxhi xwb. Thaum no peb los txog tsev, nyuam qhuav los txog tsev hloov khaub ncaws tag. Ces kuj sov sov kawg nkaus li thiab, tus yuav mus da dej los muaj, tus yuav ua li cas los muaj, ua cas kuv saib kuv lub xov tooj nrov kiag, kuv saib ua cas yog Tswb hu kuv sav. Kuv teb kiag kuv hais tias, Nyob zoo os. Tswb tseem hais rau kuv tias, Aw, nyob zoo mas, Hli, neb twb los txog tsev los? Tswb tseem hais li no rau kuv ces kuv kuj tias, Aw, peb twb los txog tsev mas. Tswb hais tias, Thov txim os, twb yog hais tias kuv tseem mus ntxhua kuv cov khaub ncaws lawm kuv thiaj li tsis tau teb koj. Yog hais tias neb los txog tsev lawm no ces peb tuaj saib nej, tuaj nrog nej ua si yom. Tswb tseem hais li no ces kuv kuj tias, Tau kawg mas, tuaj ces tuaj xwb. Nws tseem hais li no ces ib pliag ntshis xwb ces lawv kuj tuaj, lawv ob peb leeg kuj tuaj thiab. Lawv ob peb leeg ntawd lawv kuj tuaj nrog kuv cov muaj tham tham kawg nkaus li thiab, ho nws no ces nws kuj tuaj tuaj nrog kuv tham thiab. Nws kuj hu hu xov tooj sau sau ntawv rau kuv thiab. Thaum no ces zoo li kuv kuj muaj siab thiab nyiam nws me ntsuj me ntsis lawm thiab, kuj tsis tshua ntshai nws lawm thiab. Dhau los ntawd peb kuj sib paub tau ib los yog ob hlis tom qab thiab, thaum no peb kuj sib sib swm lawm thiab. Kuj tsis nco qab ntshai, kuj xav hais tias nrog lawv mus ua si los yeej mus tau. Thaum no ces muaj ib hnub, hnub no ces kuj yog hais tias lawv thiab peb ho tawm sib ncaj los yog hais tias peb tsis kawm ntawv sib ncaj. Thaum no ces sawv ntxov lawv kuj kawm ntawv ho peb los kuj kawm ntawv. Ho tau tav su ntawd no ces peb los kuj tsis kawm ntawv, lawv los kuj tsis kawm ntawv. Ces Tswb txawm sau ntawv rau kuv hais tias, Hli, tos lees no nej puas kawm ntawv na? Kuv tseem sau teb rau nws hais tias, Tsis kawm ntawv os, tos lees no peb nyob hauv tsev xwb. Tswb txawm sau ntawv rau kuv hais tias, Yog tias koj tsis xav li cas thiab tag nrho koj cov phooj ywg nej tsis xav li cas no, kuv cov phooj ywg thiab kuv tuaj coj peb mus ua si tim Kheem Khoom. Tab sis yuav cia lub sij hawm kom lig zog pab mam li ntawd 4 moos tej ntawd peb mam mus tshav ntuj thiaj tsis kub kub. Tswb txawm sau ntawv li ntawd rau kuv ces kuv tias, Cia kuv mam hais kuv cov phooj ywg seb lawv puas kam, yog tias lawv kam no ces peb kuj mus xwb. Peb los kuj tuaj tau ob peb lub hlis no twb tsis tau mus, kuj xav xav mus pom kawg nkaus li thiab. Rau qhov pom lawv thaij duab thiab thaij video tej los mas zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Tab sis yog peb tsis tau mus dua es peb ntshai tsam peb mus peb poob zoo peb thiaj tsis mus xwb. Tseem hais li no ces Tswb kuj tias ua li ntawd mas nug koj cov phooj ywg seb lawv hais li cas. Yog lawv hais tias mus los mus thiab no ces peb tuaj peb mus nawb. Tseem hais li no ces kuv tseem sau rau nws hais tias ua li ntawd mas kuv mam nug lawv seb lawv hais cas. Sij hawm thaum no ces kuv kuj nug kuv cov phooj ywg ces lawv kuj tias mus ces mus xwb tiag rau qhov hais tias peb twb tuaj tau peb lub hlis lawm thiab peb kuj xav xav mus pom kawg nkaus li ces yog tias lawv kam no ces lawv kuj tuaj coj peb mus xwb tiag. Lawv kuj hais li no ces kuv kuj rov qab sau ntawv rau nws tias lawv hais tias mus los mus es yog ntawd ib pliag nej npaj tuaj ces peb mus xwb. Thaum no ces kuv tus hluas nraug ntawm nws thiab kuv wb kuj sib paub tau ob peb lub hlis lawm thiab ces wb kuj sib sib swm tsis nco qab sib ntshai dab tsi lawm. Thaum no ces kuv nrog rau kuv cov phooj ywg peb kuj npaj rau qhov tias yuav txog 4 moos lawm thiab. Peb kuj npaj tsuag tsuag peb tus kheej, tus yuav hnav li cas los muaj. Thaum no no mas lawv yog cov tuaj ua ntej thiab lawv yog cov paub ces lawv yeej muaj ib leeg ib lub tsheb cav, ho peb no ces peb nyuam qhuav tuaj thiab peb tsis tau paub kev thiab peb kuj nyob ze ntawm tsev kawm ntawv thiab ces peb kuj yog ntawm tsev coob coob thiab ces peb thiaj tsis muaj tsheb cav los yog tias peb muaj peb tsis caij tuaj. Thaum no ces txog kiag 4 moos ces lawv tuaj zom zaws ib leeg ib lub tsheb ces kuv tus hluas nraug nrog rau kuv tus hluas nraug ob peb tug phooj ywg, lawv caij kiag plaub lub tsheb cav tuaj nres nkaus ntawd ces lawv hais tias nej npaj puas tau laib, yog hais tias laib lawm no ces peb mus ua si. Peb mus tam sim no tshav ntuj thiaj tsis kub kub. Thaum no ces kuv cov phooj ywg los kuj npaj tau tiav tag, ho kuv los kuj npaj tau thiab. Ces peb kuj nce tsheb cav peb kuj mus. Thaum mus mas tsheb coob coob kawg nkaus li os. Mus ces mus kiag qhov no ib nyuag qhov deb tsawv tod xwb ces twb muaj fais dees ces twb nres. Peb mus li ntawd ho kev ntau ntau tas zog tsheb ces khiav sib lig kis xwb. Peb yeej tsis paub hais tias xyov qhov no nyob qhov twg, yog lawv muab peb tso ces peb yeej tsis paub mus qhov twg li lawm. Lub sij hawm thaum no ces peb kuj mus txog rau tim Kheev Qhoom los ntag lauj. Txog rau tim ua cas yuav zoo nkauj ua luaj, ntiaj teb mas dav li dav, nyob kiag ntawm ib sab ntug dej, ntawm dej Nab Qhoom ntawd ntsia kiag rau sab tid ua li cas pom kiag sab Thaib nyob rau tid. Pom kiag Thaib teb nyob rau tid ua cas zoo nkauj ua luaj. Tau luag tej thaij thaij tau zoo zoo nkauj los zoo nkauj tiag tiag li. Thaum no ces peb kuj ua si kuj tsaus ntuj lawm thiab, ces peb kuj tseem hais tias kom los mus tsev no ces kuv tus hluas nraug thiab nws ob tug phooj ywg kuj hais tias kom nyob ib pliag tso mam li los mus tsev, kom peb los mus ncig lawv lub tab laj xaub thiab mus ncig av nub. Hais li ntawd ces peb los peb tsis paub tsis tau mus dua thiab ces peb kuj tias yog li ntawd ces mus los mus tab sis mas peb txhob mus tsev lig lig. Lub sij hawm thaum no ces lawv kuj tias peb mus ncig kiag pliag xwb rau qhov tias nej tsis tau pom ces peb coj nej mus ncig kiag xwb ces peb kuj mam mus tsev. Lub sij hawm thaum no ces peb kuj los mus thiab lauj. Peb los mus ces los mus ncig rau ntawm av nub, los mus ncig ntawm tab laj xaub. Zoo nkauj tshaj plaws li os, sim neej no yus tsis tau tuaj dua, nyuam qhuav tuaj thawj thawj zaug uas yog tuaj kawm ntawv. Ho tuaj mus ua si ces nyuam qhuav tuaj thawj thawj zaug xwb thiab, pom tej tab laj tej chaw ua si mas zoo nkauj tshaj plaws. Kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nraug hais tias ub, tej chaw no zoo nkauj tshaj yom. Nws hais rau kuv hais tias zoo nkauj hov hli, tej chaw no zoo zoo nkauj kawg nkaus li hov. Tab sis peb twb tsis tshua tuaj rau qhov hais tias peb twb tsis tshua tham hluas nkauj thiab peb twb tsis muaj hluas nkauj ces peb twb tsis tshua tuaj. Nws tseem hais li no rau kuv ces kuv tias ua yog dag xwb pob, nej twb tuaj tau ob xyoos no ntshe nej twb muaj nej tus hluas nkauj zoo zoo lawm. Nws kuj hais rau kuv hais tias ua yog tsis muaj li os, yog koj kam no ces koj yog kuv tus hluas nkauj xwb, kuv tsis tau muaj li hos. Nws tseem hais li no rau kuv, ces peb kuj ncig ncig ua si sib sib tham li ntawd. Thaum no ces lawv los mus wb kuj sib sib swm lawm thiab lauj. Nws tseem hais rau kuv hais tias Wb nce mus saum av nub, wb nce mus puag saum qhov siab siab saum wb mam nqis los. Kuv tias, Ub, es lawv ne, lawv tsis nce los? Xyov lub sij hawm ntawd nws xav li cas rau kuv. Xyov nws xav hais tias nws yuav coj kuv mus saud es nws thiaj li zoo khawm thiab zoo puag kuv los yog ua cas. Lub sij hawm thaum no ces nws cov phooj ywg lawv kuj hais tias lawv yuav thaij duab hauv no rau qhov tias hmo peb mus ntawd no mas lawv tso dej txhawv zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Thaum no ces nws kuj hais rau kuv tias lawv twb nyob hauv no xwb ne, wb mus kiag saud wb mam los. Thaum no ces kuv cov phooj ywg lawv kuj tias, Ub, yog peb tseem thaij duab no, saud siab siab thiab zoo li rhiab rhiab dab muag thiab ces neb mus xwb, peb mam nyob hauv no tos neb mus tsuag tsuag los ces peb mam mus tsev. Lawv kuj tseem hais zom zaws li no rau wb ces nws kuj hais rau kuv tias mus mas, wb mus saud wb mam los. Thaum no kuv kuj swm swm nws thiab ces kuv kuj tsis ntshai nws, kuv kuj xav tias tej zaum nws kuj yuav tsis ua cas rau kuv thiab. Kuj zoo zoo nkauj kawg nkaus li lub av nub ntawd thiab neeg coob coob kawg nkaus, tej zaum nws ua tsis tau li cas rau kuv. Lub sij hawm thaum no ces wb kuj nce mus, rau qhov tias mus no ces lawv yeej kev pib os. Lawv yeej kev pib ces nws mus them kiag nqi pib tag nrho ces wb mus. Wb mus nce cov theem ntaiv ntawd mus, wb mus nce txog puag saum mas zoo nkauj tiag tiag li os. Nyob saum ntsia los hauv no mas ntsa iab zoo nkauj tas zog, kuv thiaj hais rau nws tias tswv zoo nkauj tiag tiag. Kuv nyuam qhuav tuaj pom thawj thawj zaug no xwb zoo nkauj tshaj plaws li. Tswv tias yog li ntawd ces txhua txhua zaus kuv mam li coj koj wb tuaj ua si ntawm no koj puas kam na? Tsis hais li no rau kuv ces kuv tias tau kawg mas. Kuv yeej kam txaus siab nrog koj tuaj txhua txhua lub sij hawm, rau qhov tsaus ntuj no nws zoo zoo nkauj heev yom. Kuv tseem hais li no rau nws, ces wb kuj nyob nyob li ntawd ib pliag thiab, ces wb kuj nqis los hauv no. Thaum wb nqis los txog hauv no, cov phooj ywg lawv kuj thaij duab txaus lawm thiab ces peb kuj los tsev. Thaum peb los tsev, tsheb coob coob kawg nkaus li ces peb kuj thaij tau ib co duab. Thaum no peb los txog ces los txog ntua xwb ces kuv tus hluas nraug nrog rau nws cov phooj ywg lawv kuj mus tsev tag lawm thiab ces tshuav peb nyob. Thaum no peb nyob nyob peb muab duab coj los saib saib lawv tseem hais rau kuv tias, Ub yog Hli, neb sib phim kawg li mas. Koj tus hluas nraug no loj loj siab siab thiab, neb sib sib phim kawg li os, sib tham thiab sib yuav los kuj zoo thiab lauj. Kuv thiaj hais rau lawv tias, Huab yog lawm, peb tseem kawm ntawv thiab, lawv lam nrog peb tham xwb, xyov lawv puas nyiam peb os, peb tseem sib sib dag li no. Ces Tswb nws kuj rov qab hu xov tooj rau kuv thiab, ho lawv cov hluas nraug los kuj sau sau ntawv hu hu xov tooj rau lawv thiab. Thaum no ces wb kuj sib paub rais los rau ob peb lub hlis tom qab thiab. Muaj ib hnub nws kuj hais rau kuv hais tias, Hli, koj puas kam nrog kuv mus ua si? Hmo no wb mus ua si tim Khees Khoom thiab wb mus saib av nub dua yom. Tseem hais li no ces kuv tseem tias, Mus ces mus xwb tiag, es koj cov phooj ywg ne puas mus? Nws tseem hais tias, Ob, kuv cov ob tug phooj ywg nkawd mus tsev lawm, ho kuv ib tug phooj ywg ces tag kis lawv yuav xeem ntawv no es nws tsis mus, nws yuav saib ntawv, es yog hais tias koj kam no ces kuv tuaj tos koj wb mus. Kuv tseem hais rau nws tias, Yog li ntawd laib kawg mas, koj tuaj tos kuv mas nrog koj mus, wb mus ua si los laib kawg, kuv yeej xav xav mus thiab rau qhov tias ntev ntev lawm tsis tau mus. Thaum no ces wb haj yam sib swm lawm thiab lauj. Ces wb mus los kuv yeej tsis nco qab ntshai nws li lawm thiab, kuv yeej tsis nco qab xav hais tias nws yuav ua li cas rau kuv. Thaum no ces wb mus ntag lauj, mus ces tsheb coob coob kawg nkaus li. Tav tau lub caij 4 ham 5 moos ntawd wb mam li mus rau qhov hais tias mus ntxov dua ntawd ces tshav ntuj kub kub. Twb yog 4 moos ham 5 moos ntawd wb mam mus kev ces tsheb coob coob kawg nkaus li. Ua cas lub sij hawm thaum no ces wb mus nres nres tos lawv thiab ces twb lig lig wb mam li mus txog tes. Thaum wb mus txog zoo nkauj tshaj plaws li lauj, wb twb nyob lig lig lawm wb mam los. Wb twb nyob ntshe 9 moos los yog 10 moos nws twb coj kuv mus noj mov tag ces wb mam los. Thaum wb los, wb los ze rau ntawm ib lub tsev so. Ua cas wb los txog ntawm txoj kev uas ze ntawm lub tsev so ntawd ua cas nws lub plab tsheb cia li to ntawd lawm lauj. Nws lub plab tsheb cia li to ntawd lawm ces lub sij hawm ntawd haj kho tsheb nyob ze ntawd thiab, ho nws lub huam thiab tsheb los tuag lawm thiab. Thaum no ces nws kuj hais rau kuv hais tias, Hli, Tsaus ntuj tsis muaj chaw kho tsheb li ces wb yuav ua cas no? Kuv hais tias ub yug, wb yuav ua cas mas, rau qhov lig lig lawm ces kuv yuav tau mus tsev. Kuv txawm hais li no ces nws tias tsis ua cas mas twb muaj kuv, koj ntshai dab tsi na? Ces kuv mam li mus nrhiav seb puas muaj chaw kho tsheb ntawm no. Thaum no ces kuv kuj hais tias ua li ntawd mas kuv nyob ntawm no zov tsheb, koj mus nrhiav seb puas muaj. Ces nws mus ncig ncig tag ntawd tsis muaj. Thaum no twb ntev ntev lawm os, ntshe twb kwv yees li ntawm 11 hab 12 moos lawm, rau qhov tias wb mus nrhiav tsis muaj ces wb los zov xwb. Ces nws kuj hais rau kuv tias hub hle lig lig lawm, koj puas kam? Yog tias koj kam no ces kuv mus xauj ib chav ntawd rau wb pw ntawd tag kis wb mam li mus. Tab sis koj txhob xav li cas mas, kuv mus txog hauv kuv mam li xauj ib chav rau koj ho ib chav rau kuv. Nws tseem hais li no rau kuv ces kuv tseem zoo siab hlo. Kuv tseem hais tias o, yog hais tias lig lig lawm thiab ces kuv mam hu rau kuv cov phooj ywg es wb pw ntawm no los tau, es koj mus xauj ib chav rau kuv na. Kuv tseem hais li no rau nws. Ces nws kuj hais rau kuv tias ua li mas, kuv mam li mus xauj ib chav rau koj ib chav rau kuv. Ces koj ho tsis kam nrog kuv pw ua ke, nws tseem dag dag kuv li no ces kuv tias ua li ntawd los tau. Thaum no ces nws mus xauj, nws mus xauj ces nws tsis yog mus xauj ob chav ho nws mus xauj ib chav xwb. Thaum no ces wb cab wb lub tsheb coj mus cia rau hauv lub tsev so ntawd. Rau qhov tias ntawm lub tsev so ntawd no mas nws yeej muaj ib co chaw cia tsheb ces wb cab wb lub tsheb coj mus tso hauv. Thaum no ces nws mus xauj ces nws mus xauj ib chav xwb rau qhov tias kuv nyob nraum no tos. Ces nws mus xauj tau ces nws tseem hais rau kuv hais tias pais lawm, xauj tau lawm, wb xub mus qhib koj chav rau koj tso, kuv mam los qhib kuv chav rau kuv. Nws tseem hais li no ces wb mus. Thaum wb mus txog ces nws muab kom ces qhib kiag tau kuv chav rau kuv. Ces nws tseem hais rau kuv tias no na, koj chav ces pw no, ho kuv chav ces puab kiag ntawm koj no xwb, tab sis nws dag kuv xwb. Thaum no ces kuv tias ua li ntawd mas, kuv tsij mus pw sab tod, yog kuv tsis tau luag li cas kuv mam li sau ntawm koj. Kuv tsis hais li no rau nws ces nws tias ua ntawd mas txhob ntshai. Kuv nyuam qhuav nkag plho mus hauv tsev, kuv muab qhov rooj kaw kiag rau tab sis kuv tsis tau liaj lub sij hawm thaum no. Ua cas kuv nyuam qhuav mus txo kiag kuv lub hnab xwb, ua cas nws tseem siv qhib plho qhov rooj, qhib plho qhov rooj los txog ntua nws muab qhov rooj xauv kiag. Nws hais rau kuv tias Hli, lub hoob tod lawv hais tias pw tsis laib lawm no, tus ko ces pawv lawm no a, es hmo no wb pw ntawm no, wb ob leeg pw ntawm no ua ke, kuv yeej tsis ua cas rau koj li os. Thaum ntawd kuv poob siab nthav. Kuv hais tias ub, txhob ua li koj tswv, ua li koj nws tsis yog ib qho zoo. Rau qhov hais tias poj niam thiab txiv neej pw ua ke no luag tej hais tsis zoo rau wb hos. Kuv tseem hais no rau nws ces nws tias tsis ua cas li los mas, pw kuv yeej tsis ua cas rau koj. Lub sij hawm thaum no ces kuv ntshai ntshai nws kawg nkaus li thiab. Tab sis wb kuj sib sib swm lawm thiab ces kuv xav hais tias nws hais li ntawd tej zaum nws yuav tsis ua li cas rau kuv. Thaum no ces wb kuj pw, kuj mus da dej. Thaum no ces nws kom kuv mus da dej ua ntej. Kuv mus da dej tsuag tsuag tag los, rau qhov tias wb mus ntawd no ces wb mus ua si wb tsis nqa khaub ncaws hloov. Wb mus da dej tag los rov qab hnav ces khaub ncaws qub xwb. Thaum no kuv mus da dej los txog kuv tseem los zaum ntawm txaj ces nws ho mus da dej. Thaum nws mus da dej los txog ces nws tseem hais rau kuv hais tias Paj, nws tseem hais rau kuv hais tias Hli, koj pw saum txaj es kuv pw hauv av no. Kuv tias es koj twb tsis muaj pas vov ne. Nws tias tsis muaj pas vov los kav liam, kuv pw hauv no xwb es koj pw saum txaj. Nws tseem hais no rau kuv ces kuv tias ua li ntawd los tau mas, ces kuv pw saum txaj no es koj pw hauv av na. Ces nws tseem hnav lub tsho loj thiab ces nws kuj muab lub tsho loj ntawd los npog npog nws. Kuv xav hais tias wb twb sib sib swm tej zaum nws yuav tsis ua li cas rau kuv. Kuv tsis paub hais tias hauv nws lub siab xyov nws xav li cas rau kuv. Thaum no wb twb lawm, kwv yees li lub sij hawm thaum no kuj yuav txog li ntawm 3 moos ntawd thiab. Ua li cas kuv tsim los ua cas nws ho pw ntawm kuv ib sab. Nws pw ntawm kuv ib sab, nws cev nws sab tes los khawm kuv thiab. Thaum no kuv poob siab nthav. Kuv hais rau nws tias tswv, koj ua tsi no rau kuv? Tub txawm hais rau kuv tias, Ho yog kuv twb tsis tau ua cas rau koj ne, twb yog hais tias kuv pw hauv es no no, kuv thiaj li los nrog koj pw pov pas saum no xwb, kuv yeej tsis ua cas rau koj los mas. Thaum no ces kuv xav tias tej zaum tsis ua cas, kuv kuj txav kiag mus deb deb puag tom yuav ti tom ntug txaj lawm thiab. Ces Tsub txawm hais rau kuv tias, Koj ntshai kuv dab tsi na, kuv yeej tsis ua cas rau koj li os, los pw ntawm no mas kuv yeej tsis ua cas rau koj, koj pw tom koj tsev, koj tsev ib pas vov lauj. Tsub txawm hais no rau kuv ces kuv tias, Ho yog kuv ntshai ntshai koj li os. Tsub txawm hais rau kuv tias, Koj ntshai kuv dab tsi dab, kuv yeej tsis ua cas rau koj li os. Txog txij kuv ua los kuv ua tau, kuv yeej yuav tau. Nws txawm hais li no ces kuv haj yam poob siab, rau qhov kuv tsis tau tham hluas nraug dua thiab tsis tau nrog hluas nraug los nrog txiv neej pw ua ke dua ib zaug. Thaum no ces nws hais li no rau kuv ces kuv kuj ntshai ntshai kawg nkaus li thiab. Tab sis kuv xav hais tias tej zaum nws kuj tsis ua li cas rau kuv ces kuv pw pw kuv kuj tsaug zog lawm thiab. Thaum no kuv nyuam qhuav tsaug zog looj hlias xwb ua cas tos nco kuv tsim dheev los ua cas nws twb muab kuv khawm ruaj ruaj lawm. Kuv hais tias, Tswb, koj twb tias koj tsis ua cas rau kuv no ne, ua cas koj tseem ua li no rau kuv thiab? Kuv ntshai koj dhau li os. Kuv hais li no rau nws ces nws kuj hais rau kuv tias, Ntshai kuv dab tsi na, kuv yeej tsis ua cas rau koj na. Twb yog no no kuv na, no no kuv, kuv thiaj xav puag koj xwb. Lub sij hawm thaum no ces kuv ntshai nws tshaj plaws li lauj. Nws puag nkaus kuv ces kuv me me aiv thiab ho nws loj loj siab siab. Nws puag nkaus kuv ces kuv yeej tig tsis taus li lawm. Nws hais rau kuv hais tias, Hli, kuv nyiam thiab kuv hlub koj heev. Koj puas kam muab koj txoj kev hlub rau kuv hmo no? Kuv txawm hais tias, Ho yog, hais dab tsi li koj na? Koj twb tias koj tsis ua li cas rau kuv no ne. Nws hais tias, Tswb hais rau kuv tias, Ho yog, kuv yeej tsis ua cas rau koj mas. Kuv tsuas xav tau koj txoj kev hlub hmo no xwb na, kuv nyiam thiab kuv hlub koj heev. Kuv cog lus rau koj tias kuv ua tau, kuv yeej yuav tsum yuav tau xwb. Lub sij hawm thaum no ces nws hais li no rau kuv, tab sis hauv kuv lub siab kuv ntshai ntshai nws tab sis kuv yeej muaj ib tso nyiam nws thiab. Thaum no ces kuv kuj tsis hais li cas rau nws thiab, nws muab kuv qaws lias puag kiag rau hauv nws lub xub ntiag. Thaum no nws cia li hais rau kuv hais tias, Muab rau kuv ib zaug na, rau qhov kuv ua tsis tau li lawm. Thaum no ces kuv ntshai ntshai nws kawg nkaus li, nws cia li muab nws lub ris hle kiag. Ua cas kuv saib nws yog ib tug neeg loj thiab zoo nraug tshaj plaws tab sis nws qhov khoom me me aiv xwb. Tab sis kuv kuj tsis tau paub hais tias txiv neej es ho yog txiv neej es yuav luaj ib yam xwb los yog li cas. Thaum no ces ua cas nws muab kuv, ces nws kuj muab kuv ua kiag ib zaug, mob mob kawg nkaus li. Tab sis mas kuj yog hais tias nws yog tus neeg loj loj siab siab tab sis nws qhov khoom kuj me me xwb thiab. Ces yeej mob mob kawg nkaus li rau qhov hais tias thawj thawj zaug yus twb tsis tau nrog txiv neej pw ces yeej mob mob kawg nkaus li thiab. Lub sij hawm thaum no nws nrog kuv pw tag ces nws kuj hais rau kuv hais tias, Hli, kuv nco koj tshaj plaws. Kuv tau nrog koj pw zaum no mas zoo kuv siab tshaj plaws li, txawm li cas los kuv yuav hlub koj ib leeg xwb. Nws hais li no rau kuv ces kuv tias, Ho yog, koj mas ntxim ntxub dhau li os. Koj twb tias koj tsis ua cas rau kuv no ne, koj tseem ua no rau kuv thiab. Yog kuv niam thiab kuv txiv paub ces koj kawg yuav kuv xwb. Tsis hais li no rau nws. Ces nws lav tag ib puas tsav yam thiab lub sij hawm thaum ntawd los kuv thiab nws wb kuj sib sib swm kawg nkaus li lawm thiab. Thaum no ces kuj kaj ntug ces wb kuj los tsev, los txog tsev kuv cov phooj ywg tsis hais rau kuv hais tias, Ua li cas koj yuav mus ib hmos no li na Hli? Kuv hais tias, Ob yog, wb mus txog, wb mus ua si thaum wb los ces wb lub tsheb puas. Kuv twb hu xov tooj li ntawd rau nej hais tias kuv pw tid lawm es hmo no kuv mam los. Ces lawv tseem dag kuv tias, Ho yog, yog hais tias hmo no neb pw ua ke lawm ces ntshe koj ces ntshe haj mag tas li os. Kuv txaj txaj muag kuv tsis hais rau lawv tias, Ho yog, niam maj mag dab tsi na, pw los nyias hais tsis pw nyias ib chav xwb mas. Lawv tias, Yeej tsis ntseeg li os, hnub no koj los koj twb txawv kiag lawm ne, koj twb tsis zoo li tus qub lawm. Lawv tseem hais zom zaws li no rau kuv ces kuv kuj tsis teb lawv, kuv luag luag mus hauv tsev lawm xwb. Ces lawv kuj hais tias, Ne ne, yog li peb hais lawm tiag. Lawv tseem hais li no rau kuv ces Tswb xa kiag kuv los xwb ces Tswb twb mus pem tsev lawm. Thaum no ces wb haj yam sib swm lawm thiab lauj. Ces lawv tseem los muag kuv nug tsis tsis tas zog hais tias, Ua li cas Neb pw tid, yog neb pw ua ke los yog nyias pw nyias ib chav na? Lawv tseem hais li no rau kuv ces kuv tseem hais rau lawv tias, Ho yog nyias pw nyias ib chav ho cas pw ua ke na? Ces lawv tsis ntseeg kuv li, lawv nug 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 kuv ces kuv hais tias, Ho yog hais tsis pw koj mas pw ua ke. Ces lawv tias, Ho yog, yog ntawd ces neb hais tsis ua dab tsi tag mas, hais tsis ua dab tsi tag mas. Kuv tseem hais dag lawv li no ces lawv tseem luag luag, lawv tseem hais tias, Ua yog li ko ces koj cia sib yuav lawm xwb os. Nws tseem hais li no rau kuv, rau qhov thaum ntawd yus yeej nyiam nws heev thiab yus yeej nej cai hais tias yog nws yuav los yus yeej yuav tau nws tiag thiab qhov yus kam swb yus lub cev. Thaum no ces wb sib sib swm heev li lawm lauj. Wb ces mus kawm ntawv, mus kawm ntawv los wb yeej ua ke ntxwb ntxiag, los tsev los wb yeej ua ke ntxwb ntxiag. Kuv yeej mus nrog nws nyob pem nws chav los yog tias mus nrog nws nyob pem nws lub hoob thiab, nws yeej tuaj nrog kuv nyob nram kuv lub hoob thiab. Wb yeej mus pw ua ke nyob cuag niam txiv, tab sis kuv tus hluas nraug ntawd no mas nws lam loj xwb tab sis mas nws qhov khoom me me xwb. Nws qhov khoom me me xwb ces ua yus mloog mas yeej zoo zoo kawg li thiab. Dhau los mus ntawd peb kawm ntawv tag xyoo ib ces kuv los mus tsev. Thaum kuv los mus tsev, kuv los mus txog pem zos ces kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj muaj ib tug npua los hu kuv plig thiab. Ces peb muaj ib tug phauj tus tub ces nws kuj yog hais tias nyob hauv peb zos thiab tab sis nws nyuam qhuav mus kawm txawv teb chaws los. Thaum no ces nws tuaj pom kuv ces nws kuj nyiam nyiam kuv kawg nkaus li thiab nws kuj tuaj nrog kuv nyob nyob, tuaj nrog kuv tham tham, nws kuj hais tias kuv puas tau muaj hluas nraug li ub li no kuj tuaj nrog kuv tham tham thiab. Peb tus phauj tus tub ntawd no mas nws lub npe hu ua Pov no. Nws kuj tuaj nrog kuv tham tham ces kuv los kuj nyiam nws thiab thaum no. Nws nyuam qhuav mus kawm los tab sis nws kuj tseem tsis tau nrhiav li hauj lwm ua thiab. Kuv mus nyob tau ob peb hnub xwb ces kuv kuj rov qab tuaj kawm ntawv uas yog tuaj pib rau xyoo ob. Thaum kuv tuaj txog kuv yeej tseem tham kuv tus hluas nraug uas nrog kuv kawm ntawv ua ke nram no zoo zoo kawg nkaus li thiab. Ho tuaj pem zos los kuv yeej tham zoo zoo kawg nkaus li thiab. Thaum no ces kuv nyob nram kuv niaj hnub mus kawm ntawv, wb niaj hnub ua ke los kuv yeej nrog tus pem zos niaj hnub tham thiab. Thaum ntawd mas kuv siab coob coob kawg nkaus li thiab. Tus twg los kuv yeej tham tag nrho, kuv tham ob tug tseem ceeb tshaj ces yog tus kuv niaj hnub kawm ntawv, niaj hnub nrog nws kawm ntawv ua ke thiab tus pem zos xwb. Yog li no thaum tus pem zos los kuv kuj swm swm nws lawm thiab. Peb phauj lawv ces lawv yeej hais tias kom wb sib yuav es kuv mam li rov qab tuaj kawm ntawv. Lub sij hawm thaum no ces kuv rov qab mus tsev uas yog mus tsev zaum thib ob. Kuv tseem hais rau kuv tus hluas nraug uas yog hu Tswb ntawd hais tias, Tswb, kuv niam lawv ua ib thaj neeb kho niam no es lawv hu tuaj kom kuv mus pem tsev es koj puas khoom, yog koj khoom ces wb kuj mus. Kuv tseem hais li no. Ces nws kuj hais rau kuv tias, Ob, peb tab tom kawm ntawv thiab ces kav liam koj mus xwb, rau qhov koj twb mus tsis ntev, koj mus ib hnub ib hmos xwb ces koj twb tuaj lawm ces koj mus koj xwb es mus tsuag tsuag tuaj kuv nco nco koj. Tswb tseem hais li no rau kuv ces kuv tias ua li ntawd los mas ces kuv mus tsev lawm na, kuv mus ob peb hnub kuv mam tuaj. Tseem hais li no ces kuv los tsev. Thaum kuv los txog tsev ces kuv phauj lawv hais tias kom Pov wb sib yuav. Wb sib yuav tag kuv mam rov qab tuaj mus kawm ntawv. Lub sij hawm thaum no kuv mob mob siab, kuv nco nco kuv tus hluas nraug kawg nkaus li. Tab sis kuv tus hluas nraug uas yog tus pem zos uas nws lub npe hu ua Pov no los kuv yeej nyiam nws kawg nkaus li thiab. Nws kuj yog cov neeg tsis tshua siab ib yam li kuv tus hluas nraug uas nrog kuv kawm ntawv ua ke ntawd, tab sis mas nws kuj hais lus zoo zoo ib yam kuv tus hluas nraug ntawd thiab. Hais txog lub cev tej zaum kuj yuav tsis loj siab ib yam li kuv tus hluas nraug wb kawm ntawv ua ke ntawd. Tab sis hais txog qhov coj zoo hais lus zoo, nws niam nws txiv lawv kuj nyiam nyiam kuv thiab. Thaum no ces lawv tias kom wb sib yuav. Wb sib yuav tag wb mam li rov qab tuaj mus kawm ntawv. Lub sij hawm thaum no ces kuv nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Thaum no Pov tuaj nrog nrog kuv nyob ces lawv hais tias txawm li cas los yeej yuav kom wb sib yuav. Thaum no ces Pov tuaj nrog nrog kuv nyob, tuaj nrog nrog kuv nyob hauv tsev. Kuv yeej xav hais tias tej zaum Pov yeej paub tias wb yuav sib yuav xwb ces Pov yeej tsis txaj muag rau kuv. Muaj ib hnub kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis nyob ces Pov tseem tuaj nrog kuv nyob nyob ces Pov tseem hais rau kuv hais tias kom wb sib yuav, ces kuv tsuas tias, Ub yog, kuv nyuam qhuav kawm xyoo ob xwb, koj tos kuv kawm thawb mam sib yuav. Ces nws tsis kam li, nws hais tias, Txawm li cas los koj yuav kawm ces wb sib yuav tag koj mam mus kawm. Hais li no ces kuv tias, Ub yog, kuv tseem yuav mus kawm ces kuv mus kawm los tseem wb mam sib yuav. Thaum no ces ntshe nws ntshai tsam nws tsis tau kuv thiab los yog ua li cas. Lub sij hawm thaum no ces muaj wb ob leeg xwb thiab lauj, ces nws cia li muab kuv mos ntiag. Thaum nws muab kuv mos ntiag rau hauv qab mas kuv ntshai ntshai kawg nkaus li thiab, rau qhov tias tsis yog kuv tus hluas nraug swm swm. Kuv yeej swm thiab tab sis wb tsis tau nyob ua ke tas li cuag niam txiv. Thaum no nws muab kuv mos kiag tuaj hauv qab, kuv ntshai ntshai nws kawg nkaus, nws hais rau kuv tias, Koj txhob ntshai kuv mas, txawm li cas los wb yeej yuav yog niam txiv, ces kav tsij muab kiag rau kuv xwb. Thaum no nws muab kuv mos, nws muab kuv ua kiag ib zaug. Nws muab kuv ua kiag los, thaum no ces kuv chim chim siab kawg nkaus, tab sis mas kuv tus hluas nraug uas yog kuv tus txiv tam sim no no mas, nws qhov khoom loj tshaj kuv tus hluas nraug uas wb kawm ntawv ua ke nrad. Nws qhov khoom loj tshaj thiab ua tau zoo nyob tshaj. Thaum no kuv nrog kuv tus txiv tam sim no wb pw ua ke tag, thaum no ces kuv nco nco kuv tus txiv ntawm no, ho kuv tsis tshua nco kuv tus hluas nraug lawm. Rau qhov kuv tus hluas nraug no mas nws qhov khoom me, ces kuj tsis tshua zoo nyob npaum cas, ho tsis npaum li kuv tus txiv tam sim no. Thaum no ces kuv nco nco kuv tus txiv, ces lawv hais rau kuv hais tias kom kuv cia li yuav xwb. Kuv tus phauj, kuv niam kuv txiv los lawv yeej pom zoo tag, kom wb cia li sib yuav. Thaum no ces kuv ua tsis tau tes li cas, ces kuv cia li yuav kuv tus txiv uas yog tus txiv tam sim no. Thaum no kuv yuav kuv tus txiv, ces kuv hu mus rau kuv cov phooj ywg hais tias kuv yuav txiv lawm, es kom lawv qhia rau Tswb tias kuv yuav txiv lawm. Ces lawv qhia rau kuv tus hluas nraug uas wb kawm ntawv ua ke ntawd. Lawv qhia rau nws ces nws quaj quaj tas zog, nws hu tuaj rau kuv, nws quaj quaj nws hais rau kuv tias cas kuv siab phem luaj, kuv tsis hlub tsis nyiam nws es ua cas kuv tseem ua siab phem phem li ntawd rau nws thiab. Thaum no kuv mob mob siab kawg nkaus li. Tab sis kuv tus txiv uas yog kuv yuav kuv xaiv tam sim no yog tus nws haib tshaj thiab zoo tshaj rau kuv lawm, kuv thiaj li xaiv kuv tus txiv. Thaum no ces kuv hais rau kuv tus hluas nraug tias kom nws tsis txhob quaj. Txawm kuv muaj cuab muaj yig lawm los peb yeej tseem yog phooj ywg li qub, kom nws mus nrhiav kom tau tus hlub hlub nws. Lub sij hawm thaum no ces nws quaj quaj rau kuv tas zog, nws kuj nrog nrog kuv tham. Tag li ntawd ces nws tuaj nrog kuv cov phooj ywg uas nyob nram tsev tham tham, quaj quaj rau kuv cov phooj ywg. Lawv hu tuaj rau kuv lawm tias, Ntuj Hli, koj tus hluas nraug quaj dhau xyov yuav ua cas. Kuv tias, Txawm li cas los kav liam, kuv twb mus ua kuv lub neej lawm ces kav liam. Lawv tseem hais rau kuv hais tias, Es koj yuav txiv lawm koj puas tuaj kawm ntawv lawm na? Kuv tias, Kuv tuaj ho, kuv yeej tseem rov qab tuaj kawm ntawv. Lawv hais rau kuv tias, Ua, koj rov qab tuaj kawm ntawv nws pom koj thiab nws yuav cas nco koj, yuav cas mob siab rau koj. Kuv hais tias, Tsis paub li os, lub sij hawm thaum no ces kav liam, ces pheej txoj hmoo lawm xwb, rau qhov hais tias kuv twb yuav kuv txiv, kuv twb muaj kuv cuab kuv yig lawm ces tej zaum nws kuj yuav tsis xav li cas rau kuv lawm thiab. Thaum no kuv hais li no rau kuv cov phooj ywg, dua li ntawd ces wb kuj yog sib yuav hu plig tag. Thaum hu plig tag ces kuv tus txiv kuj tsis pub kuv tuaj mus kawm ntawv lawm thiab. Kuv tus txiv hais tias, Kuv twb kawm txog li ntawd lawm tab sis tseem tshuav ntev thiab, rau qhov tias peb kawm 4 xyoos diab. Ces kuv tus txiv tsis pub kuv tuaj, kuv tus txiv nco nco kuv, tus txiv tsis pub kuv tuaj. Lub sij hawm thaum no ces kuv tus txiv tsis pub kuv tuaj ces kuv kuj tsis laib tuaj kawm ntawv lawm thiab. Thaum no kuv nco nco kuv tus hluas nraug, nco txog tej kev uas wb mus ua si, mus pw tim tsev so thawj thawj hmo, mus ua si tim tej kheev qhov, puag saum tej av nub, puag tom tej taj laj xaub, nco tag txhua tsav txhua yam, nco txhua qhov, tab sis kuv yeej tsis qhia kuv tus txiv hais tias kuv twb muaj ib tug hluas nraug lawm. Lub sij hawm thaum no ces tus txiv tsis pub kuv tuaj li lauj, ces kuv ua tsis tau tes ces kuv kuj tsis tau tuaj thiab. Kuv cia li nrog kuv tus txiv nyob pem tsev ua liaj ua teb, khwv noj khwv haus xwb. Dhau los mus ntawd tau ob peb xyoos tom qab ces kuv cov phooj ywg lawv kuj kawm ntawv tag, nyias kuj mus nyias tag lawm. Tab sis thaum kuv yuav txiv lawm los lawv kuj tseem sau sau ntawv hu hu xov tooj rau kuv, ho kuv los tseem sau ntawv hu hu xov tooj rau lawv thiab. Lawv kawm tag, lawv nyiam mus ib leeg mus ib qho. Tom qab ntawd kuv mam nug kuv cov phooj ywg, lawv kuj hais tias kuv tus hluas nraug nws kuj mus yuav ib tug poj niam lawm thiab. Ib tug poj niam nrog nws lawv kawm ntawv ua ke ntawd thiab. Thaum no kuv thiaj hais tias zoo lawm mas tsuav nws mus muaj nws ib lub neej lawm ces zoo lawm. Thaum no ces kuv thiab kuv tus txiv wb kuj sib yuav, wb kuj sib sib hlub kawg nkaus li thiab. Wb twb los muaj me tub me nyuam, muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv, twb los laus tas li no lawm los tseem nco nco tus me qub hluas nraug. Nco nco kuv tus me qub hluas nraug, loj loj siab siab, khoom me me, deev tsis tshua zoo nyob los yeej zoo zoo nraug kawg nkaus. Kuv yeej nco nco rau qhov tias nws yog tus qhib kuv thawj zaug, kuv yeej nco nws tshaj plaws. Niaj hnub tam sim no kuv twb muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv, kuv twb laus laus lawm los kuv yeej tseem nco thiab. Yog li no, zoo siab tshaj plaws li nawb tus me niam laus, koj tseem muab koj zaj neej neeg tuaj rau kuv piav rau peb sawv daws tau mloog rau saum huab saum cua no thiab. Kuv zoo siab tshaj plaws hais tias uas koj tau koj tus txiv tam sim no hlub hlub koj tseem zoo tshaj koj tus me qub hluas nraug yav tag dhau los. Yog li no, thov kom neb tsuas ua lub neej sib sib hlub mus kom txog hnub kawg xwb nawb. Yog li no, tus niam laus ntawm no nws zaj neej neeg los kuj hais los xaus li no xwb thiab. Thov ua tsaug rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tseem pab los mloog txhawb nqa kuv cov neej neeg thiab. Yog li no, hnub no peb los sib ntsib li no xwb, sawv daws nyob zoo nawb, mam li sib ntsib nyob rau zaj tshiab. Sawv daws nyob zoo os.